An apwoyo matek tutwal lutinowa me Acholi Lives and Land Matters. Apwoyo dano ducu i rwom mapat pat, watye ki ludito, watye ki lutinowa, watye ki megiwa, lumegiwa kany, amito amotwu matek tutwal. Makato amito ati ki dakika mo manok me gamo lok ma tye i wi meja. Man abigamo pi ber bedo pa Acholi Lives and Land Matters pien onongo atamo ni pe agam lok-ki ento man wan watye i ot ma ka megwa weko koni agamo. Lok pa Pastor Joseph Okidi atye ki ngec iye matut tutwal pien en obedo neo ki i paco botwa kany oweko ada i kare ma telle eni ocakke An abino abedo ki ludito kacel ki mego ki dano mapol, akwanyo jo ma i gang pa Pasta Okidigi macalo kaka Goro Anywang, ka wacito kedgi akwanyo ludito, ci ludito-ni wacito bedo kedgi gang kunnu, lok mapol olokke. An kikoma abedo tye, ludito mapat pat obedo tye, an a sharing lok eno-nu, atye ki ngec mapol. Lok ma mego otito ni en aye lok ma en otito i nyimwa kore ki kore ki kore ki kore ki kore. Aa ki tung cel atamo ni Acholi Lives and Land Matters wun ma wutye kany Bene myero wunge ku tung cel pien ca okene peya wuwinyo. Kato ki lok i wi yamo kit ludito ca-ni gukato kwede-ni ki tung bota anongo ni pe onongo rwatte pien tye lupolitican mukene ma pe dong romo tuco nyinggi kakany nen calo gin tye ki dwon i lok eni-ni me nyuto ni Gin kare cung pi dano. Gin mutimme en aye tye kit man, mego ma loko ni acakki me wang tinone en obino onyomme ki laco mukene ma bene kitero lim en kikome aye otito ki jo ma ganggi i dog kaka ma kilwongo ni Paiula. Cware ki gum marac kibino i romo kwede ci kwone orweny woko, ci mego odugo woko gang. Ma mego odugo gang, ka obino ononge ki laditte kit ma en tito kwede-ni, ka mot ocako bedo i kingi, pi piny marac ki dong cware obedo latic, obedo mukumo. ma polle bedo oko kutung ka marre ka ca. Oweko dong en otiyo ki ka marre macalo gang ma kimiyo ki en. Ento wi ati, ada lacen en okwanyo dakone bene okelo gang i carogi. Gin ma pe dong aromo yarone matut en aye cware obedo dano macar. Caro nene ma katone obedo i kongo ma ka omato kongo kadi wa min odi waco ki doge min pasta ni ka pe dano aye omayo cente amaya ki cinge mo ma o gang peke. Obedo dano ma car, obedo lamat kongo ento dano ma kwiri, dano maryek cok loyo ki wi lobo i lok me pito yen eni-ni. Pe tye i Acholi kany ma ngat mo loyo ladit-ti i kit diro me pito yen. Oweko ada, kongo dong okwanyo kwo pa ladit-ti-ko, ladit-ti kwone obino otum. Ento ma kwone onongo peya otum, en obedo tiyo tic mapol i pacone. Ento i gangi pa dano ducu, telle bedo tye. Ci telle eni-ni pe myero guwac dong ni in dong ideg paco, pien ladit-ti pe okuno paco. Pe dong ipok i kom megi-ni, ento wan wungeyo omege, ka dong lok tye i paco nyo goro moni tye, dong tiyo ki kare pa lok eno-nu me wiro anyim pa lutino wek lutino dong gunen ka mukene. An angeyo ni wan ma watye kany-nyi ducu ka itye ki latinni mo ma winyo pwony kuryo, ka dong makatone wonne peke, in wumin wonne moni dong pe bimiyo pwony. Ka iwaci imi pwony me doro kwo pa latin, en dong nen ni, 'Latinna, in ineno kit ma kionyi kwede, kirunyi kwede, eh? Ci latin dong winyo calo nongo omego aye dong ca okenne dano maber, ci mego latin cako neno omego aye calo. anyim me kwone. En gin ma otimme i kom pasta Okidi eno. En ma kiwaco ni aonyi kite me pwony me tiro anyim pa pasta aye onongo. Man gin ma an angeyo eno gin obedo ka timme eno. Dong ngec mukene ma tye gang ka eni-ni en aye gin mutimme ladit ca-ni onyomo dako-neko kare munyomo dako-ne ci lucaden en polle i dog tic kunu-ni olwongo ludito manok ki paco ganggi kany ka dong ocwalo lim i ka marre kun ocito otongo keny. Ento ludito-ni kudi ca-ni weng dong guto oko. Mego dong kikome tye ka waco ni en pe kiculo wa lukke, pe kikoko wa pastagi. Oweko caden en dong waco ni ka caden mo tye ci kikel caden. Ento ada caden pa jo-ni bene peke ci oweko kite me moko lok-ku odoko tek. Dong lok ma otimme en aye myero wunge ni i kare ma pasta Joseph Okidi pud kwo, Wonne okwanyo lim ni, 'Woda, ka dako dong ikelo ba, lim mene cit inyom dako, wod megi-ni ene. Ci kaka goro anywang gukwanyo lim, ka gin ocwalo lim ka gicito i tyeko nyom pa dako pa pasta Joseph Okidi weng. Ma dako pa pasta Okidi tye i te twero pa jo Agoro. A I kin jami mutimme bene, pasta Joseph Okidi odwogo gang. En tye lakan lim pa bulu gin tye i bol icuk me kaka eno-nu. En aye tye lakan lim ma en min ode weng tye ki ngec dok bene otito jami weng ma onongo tye. A Pastor Joseph Okidi bene ocito omoko ni biketo gang lega i wi obur pa wonne ma bene ocimo dok bene kinyutte ngom mukene ma en onongo tye ki miti ni myero emedi wek eket gang lega madit iye. Pasta Joseph Okidi bene en onyuto ki min ode ni man ni en aye jo gangwa ene, en aye ka ma kaka pa Pasta Joseph Okidigi. Ma ka owinyo lok pa mego, man okelo tension woko i kin mego munywalo Pasta Okidi ki min ot pa Pasta Okidi. Maracce kato en aye ber bedo pe obedo tye i kin jo-nu wa ma pasta Okidi tye pe o controlling telle ma tye i kin minne ki min ode. Ma kadi ka mego ocito ka limo pasta Okidi kite kiwaco kwede panga oloc yaka minne buto iye pi jami mogo ma nongo tension ma tye i kingi ma pe dong romo donyo iye matut ngo kikome ma nongo tye nyo anga marac. Weko pasta dong miyo woro ka ma minne tye iye, jami weng mito bed ni itim kwene ikona ki lak me nyuto mar bot minne. Pastor Joseph Okidi mito ni ode obed ki kuc ki mar ki yomcwiny oweko bene tye ki min ode onyuto min ode yo ka ma koni kakane tye iye. Ma anyim ki jami weng ma gitimo gin i min ode timo i nyim pa lukakane. Jami mukene ma pasta timo bedo calo nongo pe miyo ngec matut bot min ode ni gin onyo ba an atye ka timone kwene bot mama kit man kit man kit man oweko ka oneno telle kombeddi tye. I kin jami mukene ma bene myero wunge en aye i kare ma Pastor Joseph Okidi kwo pa lutinne kwo gurwenyo aryo. Latin acel Pastor Okidi Joseph okano i pa neo pa wonne i Kitgum i Oriang. Ki dong latin acel en obino okano pi bor pa piny me transport oweko en dong okelo latin dong okano bot minne ka ma minne tye iye-ni. Lumegi pa Pastor Joseph Okidi ma kikano kunu-ni I kare ca-ni piny rac, piny rac adada ma dano ongweco woko weng. Ci dong ladit-ti ma won pasta Okidi owaco ni ngom rom kit ma winyo latinwa acel owaco kwede. Dong kong dong kom lutinni ba wek kikangi kany kare piny bikutte ci kidwokogi gang. Man tye kin jami mukene ma otimme eno. Dong en ki lok eni-ni. Oweko an amito awac lok mukene macego cego kit man. I kare ma an abedo i nyim lok eno-nu, ci waneno kit man ni, kit ma dong lok tye ka man-ni, jo agoro tye ki tic atiya. Ka dong caden mo ma moko ni nyom obedo tye dong peke, Ci wun myero wunge ni lanyom dong peke ento wun wubiculo luk pa min Pastor Joseph Okidi, wun wubimiyo pwoc pi pit pa Joseph Okidi, i kine bene wun wubimiyo pwoc i kit me neo me laa, i kine bene wun wubikoko lutino. ma nongo pe kinywalogi i wi lim kit ma nongo dong iwaco ni keny peke-ni. Lutino ma gikwo, latin ma onongo kwo ki dong Pastor Joseph Okidi ma onongo ok, lutino ma kiyikogi eno-ni ki Pastor Joseph Okidi ma dong bene kome pe. Ma nyo lutino eni weng i kit me tekwaro Acholi waco ni kadi in inywalo lutino apar omyero ikok adek mukwongo yo kwa komgi tye nyo peke. Pi man nongo jo agoro bikoko lutino adi? Lutino adek. Ki bene, gin biyubbe ki yo nge yik me neno ni gin ikwanyo lyeli ma tye gang kenyo-ni i yo mupore. Jo agoro gucwako tam ma eno-nu. Jo agoro bene guwaco ni, Ka miti tye i kom jami pien macalo kaka pe ki twer i kom gin mo keken ma kinongo i kare me yik, lutino pa Pastor Joseph Okidi tye gin oweko kidiro ni yub myero kubed wa ki nino acel-li pien wod pa Pastor Joseph Okidi tye i cinia angwen ma gin tye i peny ma kimito ni kong otyek peny ki nino pyeradek ci nino acel dong bino kano wonne pe kiromo kano wonne ma kome peke oweko kidiro wa nino acel. Magu en aye ngec ma a ki i tere kikome ma lupaneo jo pa Pastor Joseph Okidi guwaco ni jo-ni gubin wek gubed i komitti me yub ka lacen gin gibibedo piny pien Pastor Joseph Okidi tye ki lonyone. Dyangi owilo ma nongo tye i cing dako, ngomgi ki jami mukene mapol ma nongo gutimo ki dako. Jami egi-ni weng ki kony mukene ma bino nonge i kare me yik, kibineno pacen mupore wek kimi ki mego bene kit ma en onongo mito gedo gang lega i kona ki laki wek bene ocit oged gang lega kunnu ma pe kiromo loro lek ma nongo en tye kwede. Man niyeyo pa lupaco ma gin tye ki neno ni omyero kikan Joseph Pastor Okidi i pacogi eno. Dong en ki lok eni ni kit owinyo atito kwede ni Pastor Joseph Okidi onongo tye ka doro cer aryo ni marom aroma ento en dong tye wa nyinge i cawa ni tye i kin kaka goro wa bene culo kwo oculo kwo mapol adada man ni gin ma ceng ca otitte dok mukene aneno ki wanga evident mukene ma an abedo ka riyo tal i kin joni oweko yewa obedo tye ki Rwot ma tye i pa dee ma loyo kona ki lak ni jo pa lupaneo guco jami ducu ma gineno ni po ni myero kityek i kit me tekwaro Acholi ento dong ludito-ni dong pe guye. Ludito-ni dong pe guye. Dong ka kany onongo amito waco en aye mego kit awaco kwede ni i yo nge ma jo otte kwone orwenyo en dok ocito onywalo lutino mukene dok ocito ogero dok i dog kaka mukene. Ma lutino bene tye madongo, onywalo lutino adek doki ki laco me adekke. Magu en aye gin ma on ocito onongo eno ma lukke ki lok ma nongo tye kobedo i cawa-ni i wi meja. Ci oweko koni ka kicito ka yubo lega kabedo aryo, man nyuto caro ki yweka ma Pastor Joseph Okidi onongo oywek-ki. Nyinge biballe nyo lyelle romo bedo lam ki kit ma nongo koni jamine dong tye ka timme kwede-ni. Ci an atamo ni ami ngec-ci botwu macalo lutinowa me Acholi Lives and Land Matters. Jami mapol tye ka lokke, jami mapol obikato ento an abedo i doge, lok obedo i nyima, an abedo ki ludito egini weng. An angeyo awor ma ka ineno obedo i kin laco ki dako ci wa ca okene ngat acel oa onyo labolle ka laco oa dako dong bedo ki awor madwong. Ka dong ajiko lokka dako pa Pastor Joseph Okidi onyuto caden wa ki dwon. Ma kare ducu ma Pastor Joseph Okidi lego waco ni jingo cwiny dano ni dano weng tye ki lok i ganggi. Ento en ka cango mo gire en ebidok bot wonne i polo, en emito ni ebut i nget wonne, kikane i nget wonne. Ma aneno vidio-ne, awinyo dwonne, kit ma Pastor Joseph Okidi obedo ka titone kare ducu ma waco ni kikane i nget wonne, ma nget wonne en aye kakanya koni gang pa Pastor Joseph Okidi gitye iye-ni. Ci magu en aye lok ma an atamo ni omyero agony ma lukke ki lok ma kombeddi tye i wi yamo. An apwoyo matek tutwal, amoto dano ducu ka cawane oromo wan ki kany i Uganda kany dong watye ka cito i wi kabuto. An apwoyo matek tutwal, jo jok ka malo kugwokwu weng.